Kéngkén tarik tambang, Bapa Putra. Baru banget. Baru. Oh. Takeh dia cara rajuna, ya. Kita wenara makarua. Mangkin lampah, lampah sang rama. Ba jeneng jelék di misi kétoang. Matan ci misi kuék, bro. Balas dendam ci jadi. Ayo balas dendam. Ayo. Yén ayo balas dendam, pas Cina né apa? Siapa tak ada nama. Ayo balas dendam ke cowok. Siapa ya tak ada nama. Mari kita bergembira, bahasa Mandarin, ya. Siapa ya tak ada ya. Coba ulang, Ibu. Iya, jaja bahasa Mandarin ada lagi. Jaja bahasa Mandarin ada lagi. Apa? Cakwe. Jaja bahasa Mandarin cakwe. Sate kambing bahasa Mandarinnya apa? Apa? Enak. Enak. Saya nggak tahu. Mau ya, Cina sate kambing, kan? Sing. Ah, Korea. Jaja bahasa Mandarinnya cakwe. Cakwe. Makanya jadi do ci bahasa, do ci seni, jangan lulu. Ingat. Mana katanya? Katanya apa? Bang ci luluh, jangan nge kata sate. Luluh, cewek. Oh, cewek gitu, nah. Tahu luluh. Kalau cewek. Cewek, cewek, Bang, ada meramaikan acara pengukuhan ada pada. Pengurus. Pengurus. Di Catur Eka Prasetya. Dan juga ada madan Segegong. Chandra Ningtyas. Chandra, Chandra Ningtyas. Sama ini Chandra Ningtyas. Kurang PJ, luhur kada. Nanti pejabat PJ itu kan. Kurang PJ. Ada cek gubernur kan PJ. Nanti kurang bisa PJ. Pemutaran. Oh, pemutaran jaga. Luhur pelet. Kada ci pejabat. Oh, pejabat. titiang nepukin anak jegég. Kesiapan. Engkén? Tumbén tiang nepukin anak. Engkén? Giginé rénggah. Iya. Yang gigi rénggah né mangikih jin ni benyah jin ni. Héi, begini, héi. Engkén? Ancuk biasanya. Awak kedidian ini deh sombong ban ni. Iya, Ratu. Engkén? Iya, Ratu, jegég. Dija ada nak jegég. Mani, ya jadi segegong, tolih-tolih nak né pesu, yan kok kéto, da gamel, Pak. Musik, anu musik. Medal, medal, jero, medal, nggih. Musik, musik siap. Spesial, kan? Apa spesial? Pang mawibawa. Lu brengsek sing giat yang bantu musik pakai dong. Men jenengé cara megalodon. Cara apa? Megalodon. Mesti megalodon. Apa? Dugong. Ada. Ah, moyong. Lu brengsek kan ada. Ah, Pak, yang mataken gini ampura niki, niki wénten karya pedudus nggih. Hah? Di pura apa wénten? Ngudiang ngaryan Bu, bagi belum ngerti. Aja coba naik, Bong, ya. Yang ini ngalih di bumi menebaran Bong Witani, nak konyang wikan-wikan, kalau nak menep-menep. Maksudnya? Nak wikan kalau meneng nih orang sederhana, orang nak nulis kedua. Terus? Yén nyi, yén bo dini matur ke sugra titiang Ratu, dané para ulama dini makasami ampura nggih, titiang ngadeg beduur, ida dané ring sor mlinggih ampura, bo ngerti nah. Man yén cang kéngkén nemu. Tiang nyi misi matimpuh deh. Dia jujur ya, mau benar-benar dia. Mau jujur. Kuat, kuat, kuat gitu. Maksudnya. Nenek malu deh. Sangkol cicak apa nusuk cicak nih? Pasti hidrolik ciduk dong. Kena. Sing hidrolik. Apa tuh? Sing semunyi. Apa? Elak, elak. Bungut cikolok. Sing, sing. Pas jarak. Apa? Ané-ané ada potlot ring nak istri di penyingak nih. Apa tuh? Sila. Eh, yén ci udah cacang biasa kedatang matone nah. Oleh cang tuan sing dibuat cuma jujuk perawatan ini lah buat jelemone. Masa aku mau jujur? Oleh lah. Tapi mau nih tegah. Ya, coba. Ida dané sami sareng cingangin niki sampun majujuk napi ten nggih. Engkén. Kan kesenangan kan ini. Yo musik ya todet. Engkén. Abi kuang ben tugel. Maksudnya? Orang. Kéné nak. Wah kan wah. Ada siapa wah kan? Cara antena radio kan wah kan. Ini namanya batasnya. Nama pepel. Lengah, lengah. Ayo, lengah. Ya, noden biasa ada gundul, nah. Melinjo. Ulin gitu nak melengkap isi kuang orang. Nah, nah, ling dhuwur dah. Né Gelungan. Nah. Né Kuningan. Gelungan Kuningan. Gelungan, Badung. Badung. Lengan. Onyo. Apa? Onyo. Oh. Asam. Ah. Oke. Salah deh. Baik, ya. Gelungan. Gelungan. Badung. Hah? Lengan. Man. Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mana bedian? Amun nyekat. Apa? Sang. Oh, sang. Ada bedian, kan? Munyin kambing. Ingat. Ci bisa. Dia berangkat bengong. Wah. Apa di sini? Ané dua orang. Penas. Adi kan Nah, udah benar, gedéné. Tong. Oh, oke. Oh. Adi, Pak. Lengan. Eh, kedak teng matané, yén nolih kedak teng matané, oh, lengan kéto nah. Aduh, jak panjang. Lengan, sedih. Eh, motor Jepang. Apa dong? Isuzu. Ada betul, betul. Eh, motorkat Jawa. Apa? Waduk. Oh, waduknya. Ada betul ya, nah? Masakan Palembang. Apa? Masakan Palembang. Bom, bom, oh, oh, dodol masakan Palembang. Kenapa? Jaja roti Cina. Apa dah? Bakpao. Berarti yén né orang ji bakpao, berarti di belakangné panah Rawana. Apa? Indrajit. Ada. Ada, ada, di tengah. Dragon Ball ada. Apa? Ada di rumah nih. Apa dah? Tadi né Indrajit, né pao. Nah. Apa sikut dah? Coba cingak dan kami si dua, berarti kan nendut. Iya. Oh, tadi batis nemu. Badan kan apa jelemané, coba iban sini. Eh, jangan boleh. Nah. Onyo. Nah. Asam. Ah. Ah. Wah. Ingat. Datang mau balian. Apa? Perla. Apa adané? Apa adané? Makan banten. Apa? Salah. Tadi dia salah. Né jit, né pao. Apa sikut? Eh, coba sikut. Si. Dua. Oh kan, entut né kan? Si. Dua. Ada batis. Coba cang sekarang. Eh, si. Dua. Entut. Eh, di batis juga. Kéngkén, kéngkén. Hah? Seumur hidup tombél cang nemu entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti kéné iki berjalan. Eh? Patuh. Ting lelong ding dong, lelong ding dong. Ini mara baik ini dong. Kenapa sayang? Ini mara romantis ya, apa nih ngaji? Iya. Romantis ya, kenapa sayang? Cocok, bener. Cocok. Kucit sik, bangkung sik. Beningah nih kan cocok, kucit sik, bangkung sik. Kenapa ada kucit nih? Karena kucit lahir dari rahimmu bangkung. Aduh, lu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Oh. Ini orang sih kau. Iya. Oh, jangan. Oke. Cakep. Pas. Oyong-oyong dah. Inggih. Yén ci dadi kaum cang sing selera. Eh, sing selera. Tuh, cedil, Bang. Eh, kaum apa nih? Eh, kéné aja ngalih kaum kéné. Kéngkén. Tondén man munggah bebangkau. Maksudnya? Benar, benar, benar. Yén kaum masih, masih dah. Coba ci, ci, ci. Nah, kaum ci, nah, kaum ci, kaum ci. Ayo, Pak. Kaum ci, kaum ci kan begini. Kaum kéngkén dong. Pasti kaum tua nih. Nah, biar tua. Nah, makelo nyidang. Sing percaya, Cang? Yé, nak kaum tua makelo nyidang. Mula ngidupang kéweh janang. Hah? Jelema idup? Cara motor tua yang nyelenger makelo nih. Mana semua idup kéngkén? Grong, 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 gitu, ya makelo perjalanan. Hah? Oh, bau dasar jongkrak, ya nu idup. Liwat aja nu matian. Liwat aja nang. Kemudian ini ya si iban-iban, ini mari ya iban-iban, ini mati. Ada calon kita, ada calon kita. Eh, beling. Romantis. Orahin timpal. Eh, kan Bahwa iraga ngajak dadua ngelah kenangan ini. Betul. Inget sing belikin masa lalu. Ngelah kenalan. Ini lagu naon? Nyén. Hah? Nyén kenalan sih ya? Itu di gigi satu. Tombel. Oh, i prempel tuh. Prempel. Orang Cening, cening, cening. Kéwala dugas raga nu cening, cening, cening. Nah, dadi ja makesiab beli nepuk uku nepuk mangé. Duh, Komang. Oké, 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 oké. Jeg makesiab beli nepuk ragan Komang, jeg kéné, jeg luar biasa langsing maceduk Komang. Dah, kita, Beli. Yén dadi beli matakon kén ukuda Komangé karena Komang becik bajang genteng kéné Komang. Ah, apa ketakonan? Mirip Komang. Heeh. Mirip Komang jani bo. Bingah beli Komang ditu kuliah di Bandung. Mirip, mirip muka, anu. Mirip apa konyang, konyang kelantang, bisa dong. Kok tumbuh? Karena suka banyak, jadi Komang pasti suka tumbuh. Konyang, Coba bayangkan, beli nu cenik sing tepuk, sampai ngeling-ngeling ja tepuk. Hah? Hah? Pidana. Ling. Jani sing buat tumbuh bulu dong. Sing ada, sing ada, sing ada. Ya, sing ada. Sing. Ini di sirah. Hah? Bulu kan? Benar, bulu, bulu. Nah. Man, bén ijo, bén ijo. Né di alih-alih di peningal, eh. Bulu kan? Bulu. Oh, bén. Né sing. Hah? Né sing. Hah? Udah bulu kan? Kan? Iya, iya. Apa? Hah? Apa? Iya. Oh, yan maduur madan rambutan. Ah. Terus? Yan ebo ini ngenung-ngenung buluan badannya. Masih cincin ya? Ini rambutan. Ini buluan kok, bulu sipak, bulu dangka, bulu. Iya, dong, Ratu Beli. Dua Agung Putra tedun masih bakawan. Beli, beli, beli. Kene. Matur, matur. Tuh, kéngkén tarik tambang, ngomong muter. Wéh, wéh, né raga layangan jangan sebenarnya. Oh, mana? Matur, matur, Beli. Aduh, tunas kula pidawang ingkang Ratu Dewa Dewa Ratu kadi makesiab titiang ada. Bapak putrane kerek manus di tukad. Sampun sapunika. Medal sakadi sema. Rikala munggah budaya geni kina Sang Hyang Baskara Dipati, sarawuh ngrangsuk busana luwih. Inggih Ratu, menawi dening dados, nénten luar titiang atur. Durus pawecana Palungguh Cokor Déwa, sida sidaning sida titiang nampa nyuwun minda kadi baos Palungguh Ratu. Kawéntenan sané mangkin kabaosan. Parikrama sané kawangun ring yowana duwé sampun mamargiang pinaka katujuané nglestariang seni budaya sapunika. Mati lebu ring kedukutan. Duaning sapunika ledang sampun Palungguh Cokor Déwa macecingak asapunika. Inggih, Mas. Kirang langkung antuk pinaka makasami. Maman. Apa, Maman? kadi muni-muni kadi rasa bengong gelah Paman. Sapunapi dados sapunika? Nepuka lantas kéngkén ané madan pemuda, uling petang banjar dadi né madan besik. Uling ané madan banjar panca warga, panca yasa, panca dharma, panca. Sing inget-inget gelah. Kanti nyidang besik né anggon bengong gelah. Inggih. Kéwala katekan jani rabin gelah lantas sing ada tepuk. Sira? Rabin gelah. Beli jago. Beli jago. Beli jago. Ngéné. Minab beli tan éling ring ragan titiang beli. Titiang wantah Beli rabin Palungguh Cokor I Déwa. Kurenan. Inggih. Aduh, beli. Wong tiang dadi raja. Ada sapunika. Tumbén raja ngelah kurenan bangkung. Beli agung. Iya. Éngkén déwa. Jelék jahat di jeneng déwa. Dopes tegeh, dopes tegeh. Adi mangsit bon kacau. Nah, déwa. Yén sing mula rabin beli kar sing baang misi lelancing. Né jani ada dot idih beli tekén I Déwa. Tapi beli. Dot ada édéng beli jak I Déwa. Makelo déwa sing inget. Saya wanti napi nika beli. I Déwa dot nawang. Napi? Tolih tuun. Mangké-mangké beli. Tapi nika buntat-buntat cenik kalih. Déwa sing nawang. Enten. Terus sing ada lén madan Kaliasem, Déwa. Dados tuh Kaliasem beli, beli. Mula luung yén mané madan rujak uyah sera, Déwa. Men sané setengah nglintik nika napi, beli? Ané misi pucuk beplilit. Tuh sing ada lén tuah blimbing buluh. Blimbing buluh, beli. Blimbing buluh. Mangkin-mangkin nuwun, beli. Dados praragaan beli ka jaba macecingak. Men pangapih beliné Patih Agung niki. Né, bo, kalau orang beli dija Patih Agung nih. Sepatutné kairing Palungguh Ratu. Iya, sapunika titiang mangkin. Alih, Patih Agung. Alih, alih, alih. Ya, Ratu, ja parekan suduri tangkil. Biasané Patih semalu tangkil. Bé 5 menit gé bagus, ada. Eh, néné malu. Beli dadi apa ceritané? Katih. Sing ada katih, katih. Bisa. Patih. Patih apa magelung kéné? Ngeling gelungan patih. Adi, cang jelema kok kéné nyangkut kok dia. Iya. Ah, matur, matur. Paman. Kéné paman gelem. Déwa Agung, banyak serem. Paman nyerem. Nyerem. Adi gelem, nyerem, gelem. Kéké nyerem, gelem. Paman. Mengkéngkén pekipoh banyak gelah dini, Paman. Kéngkén. Ayo, titiang Gusti. Mula macaket kéto bungut. Makanya mawibawa. Macaket mawibawa, macaket dari sariawan. Apa mawibawa? Patih sareng ajeng silek bos gitu. Sarung raos. Kanti jam 6 hujan nih. Kemudian anggon hujan. Yang sampun sedia payung. Men paman keris paman ijo. Puniki pinaka keris atedung petak. Adi atedung petak? dija panjak-panjak ané léh. Maka sami panjak Palungguh Cokor Déwa sampun. Beli, beli, beli. Beli, beli. Ayo, ayo. Ajak dangdut di mulih. Ajak mulih. Sing lah adi ci. Lah adi ajak mulih. Mulih pidan ya kéné. Sing. Ajak mulih. Né, né, malu, né, malu. Dah ajak mulih. Pang sing kedinginan ya. Inggih. Oh, Dén. Inggih. Seneng bahasanya. Hai, Dek. Hai. Namanya siapa? Nama saya? Iya. Tanya-tanya emangnya mau beliin apa? Nah, kenapa? Ulang-ulang sekarang. Sulit, Pak Made hilang, Pak Made Harno hilang. Ada cewek bunting. Jangan ketawa. Namamu siapa? Nama saya Sinta. Sinta siapa? Sintawang. Adi gedé pasangan nih, Beli. Hamil. Pasti Beli lah ini. Kenapa ini kamu hamil? Hamil, hamil. Apa anaknya? Ini sudah 40 tahun. Oh, 40 tahun. Anaknya apa? Gajah. Kok gajah? Ini di sini gajahnya, di sini kebo lélé. Nah, boleh, Pak, ngajiné nguntuk. Ajak, ajak mulih, mau. Apa cuma mau ada segala. Pada Mang Titiang. Daripada paman madem, paman mati dia. Tidak. Ci sing jeg nawang drama gong. Oke. Yén drama gong to kéné, patiané, tunjang gelung pandung. Misi pepancangan, né misi ngaba pajeng, dija patih drama gong. Lain-lain, ya, Beli. Langsung saya, ya, ya, ya. Beli aku. Beli aku. Ini raja sebenarnya. Suci. Ya, benar. Benar ya, benar. Iya, raja Cina. Sang raja Bali. Jaja Cina, jaja Bali. Kan jaja Jawa kan. Raja, raja Cina, raja Bali. Klepon. Oh, nak kayak. Jani ngaé kesenian, tetujoné kéngkén. Kéngkén. Patuh cara perkembangan ané ada dini, ada wangun ané madan segegong candraning Tias. Tias. Sanggar Seni Candraning Tias. Tetujoné kéngkén, pang seket ajeg seni budaya Baliné. Nah. Patuh cara raga dari Kota Mas, jani né seket cara satua mara berbangga, maan lantas nepuk contoh dini luar biasa. Kéngkén dari empat banjar ada seketruna ngidang lantas dadi besik matunggilan. Kening angon pakenel ati, nyak kedék pakenyum bareng. Beda banjar bukan berarti iraga to beda dalam badan, visi dan misi. Jani raga jadi satu kesatuan. Seperti dalam kalimat ada dikatakan orang bijak mengatakan, Iya. Mendirikan sebuah usaha ketika baru berdiri sangat gampang. Gampang. Tapi melestarikan, merawat, dan mengembangkan itu sangat sulit. Makanya, caranya, again, kekompakan secara konsekuen itu secara berkesinambungan ini perlu. Nah, makanya dibangun komunikasi. Jana jani ada lantas ané untuk membangun komunikasi harus ada pemimpin. Makanya jani kepengurusan suba ada. Kepengurusan di Yowana suba ada. Oleh karawitan suba ada. Tari ini masih suba ada. Angkala jana jani lan dapdapang minakadi kawéntenan jani pengurus, ané suba terpilih, ané suba melantik, laksanakan tugas dengan baik. Dan berkembang. Nah, inggih, Ratu Yane sami, rauh riki dumun titiang sakada raya, menawi wénten iwang atur rasa titiang rikala titiang kada raya, titiang usul agung pangampura. Titiang saking Jelek Godong Mas, titiang Tompel. Seger, yang gedé. Titiang Lumbung, titiang Lajaba. Kasarengan anduk wiwit taler segegong Panji Kinaraloka. Lungsur mapamit larapan anduk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma, suksma.